الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Yang kaya tantu aki sa saunang tanu si isa yang kaya betad akay inorante si ikuagama na mga pedai si isang kaya mga papata akap sugod o karaniyo bangkit. Walau ni man papandapati agyang kutua mialoy sa hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam mi pantag si iku mga ori penuh Allah siya peniran suka pagagama o di na ipagwida kaliran suka pagagama aya kapakasasagadiran sa margen karumasayan na lagid siran o sumasakupo sa waga aapoy lagid siran o gumagamak sa waga aapoy. Giyang ka na kiyaw sa raw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya kusay baratan o mga tao ang pagagama sa siya paniyan suka pagagama niyan na lagid o tumatampal sa waga aapoy na sabab sa giyang kutwa piti barangan ang mga tapang o di na mga tiyuba pakisugat ko baragama. Lagi-lagi yang kaya mambubta di mantu agi yang kaya jemaat tabligh sakip keswin tanos isang kaya galaba ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapagwiyaga tanos si iku Ummul Hasanat aptero na Ummul Hasanat na ina o galabak ang mga pipya agitu suad da'watu ila Allah. Na sabab sa giyang kaya di itanuron na kapag uyag-uyaga giyang kaya galabag tanuad da'watu ila Allah na mayaw na din so kagya kamauto na kaya barampangon o mayaw na ang mga nabi sa kapaguyagaw ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mayaw na din so kagya kamauto na kinipakay si aniranon si iku Allah. Akapaka mo ayan agyang kaya da'wat ayamal sila pidawron na suda makapangadi suda aswaian sumay inoranti ko agama nasiran ipunaguntamanon. Sebab sa si iku masa akyatiro Allah subhanahu wa ta'ala sa hadis al-Qudsi si iku Isa alaihi salatu wassalam sa pantag sa kakikaso yagin kaya galabag ko da'wa sa akyatiroan yanon sa Ya Isa innaha sata'ati min ba'dika ummatun yaqumuna bida'watil anbiya ma laysa lahum ilman wala hikmah. Peter Allah, hey Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, sabnaraya apakataling si iku orian ka sa mga pagtaw, apanggalabak niran, ipamendigiran, so panulun kuwagama sa lagid, o kiyang galabakaon o mga nabi. So kiyang gaw Isa alaihi salatu wassalam, sa giyang kaya mga tao pamendig ko agama ang mga ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam apya katana tanaun walla ama laysa lahum ilman wala hikmah
Diyan kaya mga tao ang pagagama. Diyan kaya mga tao penulun. Diyan kaya mga tao pendawat. Diyan kaya mga tao tablig. Na daabayran suwa. Daabayran kenal. Daabayran katao. Inulante siran kuagama. Wala hikmah. Nagudisiran penmata o makaukit ko betiruniran. Kadaabayran ungangan. Nasu Isa alaihi salatu wassalam. Nasyusin yan ito ku Allah. Ini pakai siyan ito ku Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya Rabbi. Kaifa yaqumuna bida'watil anbiya ma laysa lahum ilman wala hikmah. Pitero Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam ku Rabbul Alamin. Haikad nang ko na anda manayang ikipamen digeniran. Kapanggalabakairan. Kikaswiniran ko panulun o mga nabi. Aya penulun na daabayran suwa. Aya pendawat na daabayran kenal. Aya penabtiblig na daaban yang pelang. Naguda penabanian ungangan. Kadima tao makaukit sa kapi akasabuti gubtir unian. Nasimbag Allah subhanahu wa ta'ala su Isa alaihi salatu wassalam. Saya ini simbagun Allah subhanahu wa ta'ala. Natina wa izzati wa jalali. Siapa akwati Allah siiku kab berdakan. Nagu siiku kab syaranakan. Wartifa'i fauqa arshi. Nagu siapa aku penati Allah siiku kini pangkatakan. Kini puru akan siiku puru warsakan. Ma minhum yakumuna bida'watil anbiya. Kasadun samatu na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apang galabak niyan so panulun o mga nabi. Agyutus Islam. Gyutus da'wat. Illa a'taituhum alman min almi. Inunta atig wallah. Na bagam ko siran sa kenal. Bagam ko siran sa suwa. As ipun ko kenalakan. Nago si ipun ko unganganakan. Subhanallah. Subhanallah. Ginan sumaana akatir wallah. Wattaqullaha wa yu'allimukum ma lam ta'lam. Kalakan kasu Allah. Sanggalabakang kasu mga suguan yan. Na pananggilaing kasu mga lalangan yan. Ipangandor ka din ng Allah sunganin adad dabang kaun katawi. Mahurip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ebtiru na taqwa. Ebtiru na kalaksi iku Allah. Naging kutwa ka panaguntamanin ka sa kapanggalabakang ka kung mga suguan yan. Kapanaguntamanin ka sa kapananggilain ka sa iku mga lalangan yan. Nasa dun sa kapanggalabakang ka kung mga suguan ng Allah. Nagkapananggilain ka kung mga lalangan ng Allah. Na palakaan ka Allah so katao. Ama ka pupuunon. Palakaan ka Allah so ungangan. Ama ka pupasudun. Sa ed na mimbol ya gurung ka si ikwagama na su Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kai adi itano ka pagagama na mata-mataan na amay ka ditano ikapadi uwallah. Ditano ikalim uwallah na mauulog tano sa peligro. Mauulog tano sa kagya ka mauto na malatapang na andes sabab na aya iman tuan itano pagurad-uradan na anda mo na ikap kanagatano si iku mga wasyat sa kanabatano pululubaas sa mga pipya ko mga wasyat apagunutan tano o di na kanabatano pululubaas so kapupamaginaga ko mga wasyat ang pananggilan sa mga lalanganon ka ayamya baloy iman tuwa adat tano o di na tabiat tano naging ko tamimbuli tano korektor ay maanan yan na fault finder ay abu adi itano masagi pa. Apkay ng katano si ko mga dauan ko agaman na mga karibatanon. Sa mga karibatanon. Iyadhan billah. Nalindungan tanwanan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya kagya ka mo ito na di itano kang galabak sa agama. Nasa benara ay piyaliugatan. Ay kaya patutan sa giyang kaya panggalabak ko agama. Nasosirano to ang mga pupuro ikatao si ko agama. So sirano to ang mga alay sabut si ikwagama na amay ka ipandareno niran
ka taguuniran sa mandigatawan. Diran siyapan so kagya kamauto na atas tanggunganiran. Diran siyapan so kagya kamauto na galabakiran. Kung kaya tawaga kiran amatao. Kaya betuy kiran sa mga kaswa. Kasala kaway sa dingiran na galabak. O di na sala kaw panaguntamaniran. Na sakanoy isimbi unuwallah. Ada mamakapangadi. Da mamakaswa. Na sakanoy tawfikan o Allah. Apaka penggalabak niyan suwa si ikwagama. Na oriano kapakang galabak yu si ikwagama. Na pagisabutan rekan o Allah sa untul agama. Giyang kaya agama di tanong galabakan. Na kenaubuan na manusia makang babayaon. Kenaubuan na manusia kirkun. Kenaubuan na manusia makatutumpukun. Kaagama ini, apang galabakan tanwa, ayabu absuya suatan tanwa na suwallah. Ayabu apangadagan tanwa ukit-ukit na sa ukit-ukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayabu apalubaan tanwa, apupasudan tanwa ko tindag tanwa na sukatiru wallah, nagusukatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nangori penwallah. Maluniuman pepandepati, aging kutwa sa katawadatu. Amo untod si isaging kutwa unto daian. Na dua katawawata iyan ang makadadarpa si isaging kutwa masa. Paganeron na swata iyan amisyakad amanguda. Amatao. Sumasabut. Makakakaip. Makakakanal. Aging kutawata iyan asumyukod amanguda na mauntod si isang kutwa tibul. Apupumatiya. Di surat. Kakagis kanian na matao matya. Nagukagis kanian na matao surat. Nasui kadua wata aging kuta datu. Na muumpalak si isaging kuta tabla. Muuntod si isaging kuta kagya ka mauto na tabla. Sa aya iuntod yan na diing gita-gita. Di manumbatembang. Sa kagya ka mauto na di niyan manggalabak ay pagpakapi ginawa niyan. Sa kapatembangan niyan sa ginawa niyan. Giyang kutwa datu na miya kagdam sa kawaw. O di na kaor. Nasugya pa kagdam yan sa kaor o di na kawaw. Na miya nanalo. Sa tingin na bagi ako niyo sa ig. Kamaginom ako. Nagyang kutwa kaya pa nanalo agyang kutwa datu. Nasutigo bagwa basa understood. Sasabutan o ante tiyaluan yan. Ante tiyawag yan kumangawata yan. Ayat tiyawag yan kumangawata yan na sumatao. Matao as sumasabut ang makasasasib ang makakakanal. Amuntod si isang kutwa tibul adi isurat o di na pupumatiya. Na aya bigan sa pandu. Aya siyugu uwama. Akagya kamoto na pakakuan sa paginom niya mayanay. Na sabab sa giyang kutwa misa kadamuda. Awata iya na matao. Ama ka sasasab na dinian tatagun sa ginawa so panawat tawag yama yan. Manian din adaman nagudinian lilingayin. Nagip man naging kutwa kagya kamoto na isa awata yan among pelak si isang kutwa tabla. Na miya kadingil. Ading gita-gita aman lang agyan siya mayan. Adi ituro sa tingin na bagi ako niyo say. Kapag kawawa ko, udi na paginom ako. Na sabab sa giyang kuta, wata adi sibut. Wata adi peleng. Wata ada aban yan kenal. Ko babuka tangal say. Babuka kuasa baso. Na tuminikira sa bube si ikiyama yan. Onot si ikiyama yan. Parateya si ikiyama yan. Miya lalagoy sa kagya kamauto na tulang. Na oriano kaya palalagoy na sa tulang. Na kuminua sa baso na tiyangalan niyan saig. Na orian yan na tiyago yan si isang kota palalagoy. Ratar na ini palalagoy niyan si ikiyama yan. Nagyong kutagi palalagoy niyan ng kiyama yan. Na ayam matatampar ko puso ang kutawata. Na bube si ikiyama yan. Ayam matatampar sa giyang kuta puso ang kutawata. Na unod si ikiyama yan. Ayam matatampar sa pamikiran na giyang kutawata. Na paratya si ikiyama yan. Nalalangkaw niya siya mayan na pupalagoy niya ng suyo. Nakagiyap pa ka ron na damay ng kaagiyang kutawata.
Dan yan masugi pa na minisusum suwa inian na kaya buka niyan so kagya kamauto na baso na minitarpang aging kutawata na miyaulog subaso na miyarupat na minitayak suig na orian o kiyaulog waso a miyarupat orian o kinitayak ig na gumyur o kaging kutawata sa malagid so kalakyan kiyama yan uban yang bungti sang kutakya pakaruptian sa baso nagukyaw daging kutakagya kamuto na pakay udi na aya miniguro o kaging kutawata na sabab ko bubayan kiyama yan sa kapsirbisyo niya nun na danyanon mira o taging kutwaig na aya pa kay sin Antonio Pisarat na naging kutadatu sang kutadua katawata yan amatao agus sumasabuto asyugu amanyan din adaman nagswini suguun manyan din adaman dalingay so kagya kamauto na kapkawaw yama yan kakikinangalanay ama yan o serbisyo niya nun na aya kagya kamauto na may pakurot naging kayawata pagarin niya na may to adi peleng adi matao ada banyan kagya kamauto na sabut sa mula pulad na aya siwa gyang kutadatu na tuminig keras na magaan sumagaan na pianalaguin niya naging kutawata yan na may to aminigpa penggulook na ayat niya ni palagwin niya na pupangangapin niya na pupangangarkan niya na di niyan pa magawidawidan di niyan ipamagirigiri di niyan dicero na ikaritang ko na perila ya kong kakakanaubas kay siyuakan na siya gudan niya naging kaya muntun sa tibul na diyas lang yan aging kaya kakasawata kaging petila ka angka kesyasya ka pagkalaklak ka sa kay siyugu sa giyang kuta kaya panautuga ka sumasabot ka nagukatawan ka so kagya ka mauto na panggalabak ka na aya siya na ka naging kaya kagya ka mauto na aring ka aya siya na ka naging kaya kagya ka mauto na di matao siya na ka naging kaya kagya ka mauto na daaban yan kenal ginan imam bubeta di manto di itano kapagagama askan walang ulangwan ada aban yan mala katawi ko agama sakan walang ulangwan amay ito isabot ko agama adi inggalabak sa giyang kaya da'watu ilallah sa kapapagin sa giyang kaya jama'atut tablig ay pupanampay niyo so kalawallah ipupanampay niyo so kaparatya si ikwallah ipupanampay niyo so kabubai si ikwallah kauno ti si ikwallah kay kalakan si ikwallah na maribat kano sa di kano maribat na asala dan yung baba na kanauban niwanan kasalaan kwallah nago kanauban kanuanan kerarangitan wallah kakatawan wallah antay titwa kapapaliugatan saging kaya kapanggalabaka si ikwagama na makapamagumaitan ubus sa balingan na tao makapamagilitan ubus sa hadapan wallah na man isa na tiruan yan sukab na rin sa hadapan wallah hikad nang ko na minsan pandiyakan kabals sukab tiro ako si ko Allah kadiyak ni matiro na Allah na sabab din sa bubi akar ka sabab din sa unutakar ka sabab din sa paratya kur ka na di ko diing galabakan akagya ka mo ito nagipsiyampay na kan si ko mga suguan ka di ko diing galabakan akagya ka mo ito nagipanampay na kan si ko kagya ka mo ito na mga panduan ka kabubi akan sa kagya ka mo ito na masuatakan sa ka di sabab aso Allah subhanahu wa ta'ala na tiyawag tanong yan saan to na ukit akyat tawagar katano o Allah na pagani ukit akyat tawagar katano o Allah subhanahu wa ta'ala aming gulalan ko dawat napitero yan si isa Quran Allahu yad'u ila daris salam Allahu yad'u ila daris salam so Allah ama pura gumala na ipendulo niyan kita no sudarpa kalilintad si iko surga darpa akagya kamoto na kasusuat si iko surga naging kutwa kialo yagyan ka na darpa si iko surga kalilintad na isanan apad kuwalo adarpa ko surga bituan sa Darussalam na adna hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero yan na sa tao amausar yan so salam ko uman salungan na maka 25 o di na uman salungan na maka 26 na umapantago na kapatay na pakasuldo Allah si iko surga abituan sa Darussalam na apya ginang bu imyas sukat yu sa di niyo katublig uman mapita na pasenggay kano sa 2 ka oras sa gumidya uman mapita na di kano mangususi ko kagya kamoto na mga siringan niyo uman mapita na di kano di injola si iko kagya kamoto na mga ranil kano sa ayay pugit niyo kiran na assalamu alaikum
ki pesampai niyo si iku rinaw Nabi sallam apa memugen apun si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan niyo, ikipantag agiang ka nakapugus sa si iku salam. Katiron Nabi sallallahu alaihi wasallam natina sallim ala man arifta am lam ta'rif. Bagan ka dun so salam si iku taw akilalang ka, akatawan ka, agusudud na bang kaun katawi. Naging ka di tanong kang galabo ka si iku agama, na ipsumpay tanong so salam, malagid, o kagya ka mauto na magkikilala tanong, anta ka di tanong magkikilala. Sabab pa din sa unod tanong si iku katiron Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miya panutul sa hadith, adna sa kataw mama, plalakaw si isagin ko ta desert, sungsang ko ta mauta na darpa, na si isagin ko ta kaplalakaw na isang ko ta desert, na tipadan o Jibril alaihi salatu wassalam, asis salin sa manusia. Na inisyo niyan, hey sa kataw mama na anda kasyung, na tigyan, miya paniatakan, pamisitaan akan sudayo akan, miya paniatakan, pamisitaan ko sudayo akan. Sa ayat 3 na kagya kamauto na niatakan nun, na did na sala kawarwar sa suasuatakan ko Allah. Na ayapit o Jibril saging ko tamama, na sabnara miyang bagyan ka so tarutop arila o Allah subhanahu wa ta'ala. Amiyas suatar ka so Allah, nagukyabubi ang ka so Allah. Kyabubi ang kau Allah subhanahu wa ta'ala. Bapandapating kaman, ayabu ay ni pamisitang ka si ikubulayo ka aka, nabubi ka si iku Allah. Suasuat ka si iku Allah, na kyarilaan ka, nagukyabubi ang kau Allah. Na ay pandapat ka si isaging ko tatawa ay ni panikkaon. Na kagya ka mauto, na isumpayin kaon suagama, ay ni pamisitang kaon, na isumpayin kaon suagama, ay ni sampayin kaon, na kagya ka mauto na pagisamutan kaon ng antawa so Allah subhanahu wa ta'ala. Isanan, amapya kasukat tano sa di tano kandawat, aging ko takapapagusara tano si ikos salam, diyan ko takatiro ang kasa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na miyang bagian kaso sapulo amapya, nagusapulo agulimu, nagusapulo akabarakat, kukipambagan kaw si iko mga tao, saging ka na salam, kakagi apadanan sa ngaran ng Allah subhanahu wa ta'ala, aging ka na salam. Ikadua, ay nitawag rakatan o Allah subhanahu wa ta'ala, amyaloy si isa Quran. Natingin Allahu yad'u ilal jannati wal magfirah. So Allah subhanahu wa ta'ala, na ipagimbitaryan nakano, so kagya ka mauto na kasurgaan, ipagimbitaryan nakano, so relayan, nagib man naging gadita no kang galabuka, saging ka iagama, na dapat ano banta ka pikir, dapat ano singanin, arwar sa kapakasultano si iko surga, dapat ano antap, arwar sa karilaer kita no Allah subhanahu wa ta'ala, na apya ginamupman, miya sukat tano sa di tano kang galabuka si isaging kaya kagya ka mauto, na dawat, aging ko tarilaan tano o Allah, nagupakasultano niyan si iko surga. Mga pagarya, siya Sheikh Al-Uthaymin, Muhammad Saleh Al-Uthaymin, ay sanan amala, awlama si isa kagya ka mauto, na mamlaka, Saudi Arabia, na ad na kitabiyan, piyagusay niya nagyang ko tamipantag ko sambayang. Tingin as-sala. As-sala. Sumakapantag si ko sambayang. Wama adraka mas-sala. Na anto na imiya kataling umarka tutulan mi pantag ko sambayang. Nagyang ko ta kitab piyagusay Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin mi pantag saging kaya sambayang. Na aya isa pagaling kuro nagyang ko tuwa kialiyan na isang uta harakatos sala. So kagkaw-kaw ko sambayang, paganeron na kagkaw-kaw ga paliugat, ikadua na kagkaw-kaw ga sunna, ikatlo na kagkaw-kaw ga jais, miyapakay, mubah, ikapat na kagkaw-kaw ga kagya kamautunan, haram. Na anto na ikagkaw-kaw ga paliugat, asa ka amisumbayang, na kipaliugat ka din sa ginawang ka kapakapkaw-kaw ka. Paganeron, tumiyakbir ka, Allahu Akbar. Naso kapag kaadap ka, saging ko tading ka di sumbayangan, kudar pa mga Muslim, na dang ka masugat a Kaaba, dang ka masugat a Baitullah, abang kaya maadap. Na adna, sumiyagadr ka, akataon niya na Kaaba, kasi matatampar sa kanan. Natigyan ka at tingar ka sa kanan, kagina na Kaaba, kamakasisilay, so kapag kaadap ka. Na si isaging ko ta mas sa agetiroan nun sa tingir ka sa kanan.
kada ka makaadap sa Kaaba, ka makalepas ka. Na udi ka tingar amianag ka aging ko takya tiro arkaw na di ka makaadap sa Kaaba, na itaros ka susambihan ka, fasalatuhu batila, na susambihan ka na ilang. Miya binasa. Sabab sa kagya ka mauto na siga di isambihan ko darpa ang mga Muslim. Akatawan sa kagya ka mauto na pagadapan. Naguadam po na may teror ka. Isaw nanan akakaw ka uga paliugat. Ikadua, saging ko ta harakatul wajiba, kakaw ka uga wajib. Naging kuta mas atom yakbir ka Allahu Akbar. Adi ka di isyambeng. Na kaya tulungan ka aging kutawata. Ami pagubayin ka kuding ka di ka isyambeng. Agkulog siyang kuta tuwak. Kulog siya aging kuta saliyutayan. O di na pendula niya naging kuta apoy. O di na pendula niya naging kuta glat. Giyang kuta kagya ka mauto na pakapali. Dasi sa giyang kuta masa. Ading ka di ka isyambeng. Na miya wajib. Akagya ka mauto na. Lakadan ka aging kutawata kuan ka aging kutawata sa dinyan kaulog siyang kutatuak, dinyan kaulog si isang kuta sa liutayan, udi na dinyan kakapti sa aging kuta pakapali, udi na dinyan kagama ka si isaging kuta apoy. Subhanallah. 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 Ubar katanong upagi sa muti wallah. So kaimportante akasyapa tanong si mga Muslim ang mga pagaritanong. Ang magingaran sa Muslim, ada alam ba ko kamo Muslimirun arwar sa ingaran. Antonib, tiro na kanabatan na bugasyap, agubatan na bugay ng kaagyan kay mga pagaritan. Napapandapat tinyo, adi ka di isumbayang, na may wajib ka ameling kaagyan ko tao ta kulog sang ko tatuak. Kakaptan ni naging ko ta pakapali, kulog sang ko ta saliyutayan. Kadisgrasya sa agyan ko ta apoy. Nakapapantagan ading kasuso at naswalla na may wajib ka kagya ka mo ito nakatabangin ka sa giyang kutawata sabab sa kalaiyarga o life ay mga naniyan na hayat kauyag-uyag sa kagya ka mo ito na di matay agiyang kutawata di masuka na agiyang kutawata di madisgrasya yung kutawata na ay wajib ka kung di ka di ka siyambang natabangan ka ang kutawata iman to na pira-pira yung mga pagalitan akagya ka mo ito na kumakadan ko walay niyan adib siyambang. Kumakadan ko tindan niyan adib siyambang. Kumakadan ko bubaso ka yan adib siyambang. Kumakadan ko opisina niyan adib siyambang. May nagyan subang. Ipupanawag suwallah. Naman yan din adigatawan. Nakatawan niya kasakit yan. Ad na may panutul sa hadith akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay ginakon apyagbangan. Na ad napakapupanawag ng wallah malaikat. Adi ini ang tiroon, ahay muriya tao Adam. Miyabiyag, so apoy si iko mga paluniw at tutong kanunyan. Na parangan niyo, na giyang guta kiyabiyag o apoy si iko mga paluniw, mga aay niyo at tutong kanunyan. Na ayak kiparngon, na tumindig ka, na magabadas ka, na sumbayan ka, na miyaparang ka giyang guta apoy at pakarubro-bro ka. Na pira-pira yung mga Muslim, iman tuwa kapapantagan pa na Muslim. Kapapantagan na wata abara simba, wata abara amal, wata amatao, nakagya ka mo ito na ibagagyan sa sambayang, na uwari umiya paliugat, akatabangin ka si ikwata, agkulog si isagyang kota sa liutayan, akapapantagan na digadi sambayang, nakagya ka mo ito na ayapatotar ka na tabangan ka, akapatan ka aging kutawata sa dinya na kaulog, si isa giyang kuta saliyutayan, si isang kuta tuwak, giyang kuta kagatutungyan, si isang kuta apoy, na ayar karid, na mapatot, akatabangin ka sa giyang kaya mga Muslim. Akagya ka mo, tunaramig biya ka, sumbiyang ataw na desiran din parang sa apoy, apapakatutong si iku ginawairan. Adiran din tindigan si simbak wallah. Akatawan tanok man, sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal mahallata, fiha tarikus salah, illa nazalat, alayhi fi kulli yawmin 70 la'natan. Mata-mata na giyengkot na darpa. Isa ka mahalla. Adna matuunun asakataw abubay ari o takirbalig. Adna matuunun asakataw ang mama ari o takirbalig. Adin yan itindig sa sambayang yan. Inunta na pakaturon kira na wallah so pito pulo amurka. Pito pulo abalawla. Si isa giyengkot na darpa iran. Miya pato taki mga pagariya. Adita no daway nagyang kaya mga pagaritan o di indawat. Dita no kagya ka mauto na pamawing nagyang kaya mga pagaritan o di indawat. Dita no sirad din kagya ka mauto.
na ilutan sa birong, abatan kira na petiru apagan na degano, na kenalan niyo waya, kamata-mata na makatiru ka sa hadis, kenaba hadis, na ipa ka na raka ka antari itaw, abanyan di sa sabuta marata so kaang kubak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antari itaw, abanyan di katawi, at tibubaan niya na kaang kubas iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipa ka na rakaian. Nagyang ka nakapkaang kubas iko Rasulullah ing gulanan ko mga hadis, na ayak iya pegang kubun na sumanga tatao. Kaya nuwari idaaban niya sabut asabu samiyan nagyan. Na usa ka matao na di ka di mangangkob, ay pupangangkob ka sa iko katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipupangangkob ka sa iko katiro Allah subhanahu wa ta'ala. Nagitip ka nagukagya ka mauto, na dama makaswa, nagudama makapangadi, naguda bayaran sabut. Gitu sabab, amya patot, nagumya wajib, akagya ka mauto, na kaugupitan o kasuporta atano sa iko mga pagalitan o diing galabak kudawat. May panutul pa ni Sheikh Abdullah bin Bas, amya kay sa atigyan, na sugu Allah subhanahu wa ta'ala sa Jibril, alayhi salatu wassalam. Ayat tigyan na ini sugu Allah sa iko Jibril, na sunging kaagyan ko tadarpa, amin darwa kasiran ku Allah, mimbaradu sa siran, kaayaman akap ke gamitat tano si iko rarang itu Allah, ayaman akap penduna para ketano rarang itu Allah, naigira amin baradu sa tano, pinggel bak tano sumarata, pinggel bak tano sudusa, pinggel bak tano sumarata, nakagya ka mo ito na pupakataling mas rarang itu Allah, pagkapatot na katano susiksa u Allah. Na inisugu u Allah, si iko Jibril, at pading kaagyan ko tadarpa, na baklidang kaagyan ka naka bubutadan adarpa, kang bubutadan nilan sang kanadarpa na baklidang ka sa tampar sa liyawaw na yung katampar sa nidalam. Sabab sa mga taonan, amin darwa kasiran ku Allah, amin beradu sa siran ku Allah. Na oriyan yan na magaan sumagaan na sumiyong sa Jibril sang kutadarpa. Nakagima ka umasang kutadarpa, namin kayan asa kataw a Muslim. Min kayan asa kataw a tao, asa sabut niya nuwan tawa aswallah. Makakanalian nuwan tawa subsueso at na Allah. Makakanalian ang taas sa sumiyugo kung mga suguan. Sumiyugo sa kapagagama. Na dan yan din na palabutagyan ko ta mga tao sa dira nakadarwa ka kaya buwe siniptin yan nagiginaw niyan. Na miya pikiru Jibril alaihi salatu wassalam. Aayan ni sigurak na Allah nang binasaan ko ang kadarpa kasabab sa kiyang baladusairan. Na ububudin mirag siya naging kaya Muslim, akan nabapod siya nga mga darwaka, mga baradusya, na magaan sumagaan namin balingan si ikwallah. Kaya kadnang ko na sudar pa inisugo ka ng baklideng ko, na adna pagamadeng ko ron. Ayat tingin na pagamadeng ko ron, naging ko tadar pa na kagimawam ako, na adna sa katawaro na Muslim, abara simba, abara amal, akagya ka mo ito, na kanabapod siyang ko tadi baradusya, ugaid na piyabein niya, naging ko ta mga barado siya kong galabugiran. Na miya pikirakan, ang bakal negosyaran, nagkilang siya kito. Na amay-amay, nakagya ka mo ito na kanabo ito pa siya sugo ng karakan na kararangitan akong kauni na di karakan masuat. Na Antonay Peter o Allah si iko Jibril, hey Jibril, nagpatuin ka ang tadarpa. Na ayap pinulubang ka, naging ko ta Muslimun. Diyong ko ta kanaubuon barado siya. Pagkailiran sudiin darwa ka ku Allah. Pagkailiran sudiin barado siya ku Allah. Napituda niran. Dairan sa pariaging ko ta mga tao. Piyabe niran naging ko ta mga tao. Na ayang ka pagampagan niya baklida sulupain ko lupa. Darpain ko darpa. Kasasabutan niya bisa sa kansu Allah. Na dinyan siran sipen. Na dinyan siran pelalangan. Na dinyan siran siaparan. Na dinyan kiran isampay suagam. Gitu sabab. Ayakap kugamit aging kairarang itu Allah. Na sabab sang kada-kadakal tano ang mga Muslim amya makaswa, miya makakanal na piyabe ni tano sa pagtaw, bitaw dan tano sa pagtaw, kadi tano siran ipagwida akal sa kasabutiran si isaging kutakagya kamoto, nakapkulugiran kulandeng, kudiran kambaradusya. Panganin tano si ikwallah, aging kaya makumpat na gumabuba, ang mga osean tano, mga dawan tano, may pantag si isaging kaya kapanggalabakatan si iku da'watu ilallah, na palapaleta no taufikan wallah, nagupala-paleta no terangan wallah.